Malimgi aying asagi khal kaitharakliba asidagi kannaba miyoibana thodang lominaba tangai fade honglagliba akoibagi fibam asibu ngak senaba amadi mahausagi leizariba khalbu tungi mirolgidamak sokhandana thamnabagi wakhalonda Manipuri Students Federation MSF ki masing yanglaba thaumi singna kaitharakliba kogrugi saktam asi matam kharagi tungda mutkigadra wazaduna Mission Mount Kogru Afforestation Sanghalasi Kogru Chingdol haibasida inkumjali sangani taramapan Megi tang mari amadi manga numinini chupna chingmai singda U-chara lising ama hena thakhre jai asima ki jun manga malem pumbana World Environment Day pangthokpa numit asida Imphal East ki manung chana leiba Lamyanba Hijam Irabot Memorial Park Keibi Khullen da U-chara kaya su thaki COVID-19 gi akanba safu chaithingna mioi kana amatana yumdagi mapan thokpa kinaraba matamda MSF na malimgi akoibagi fibam sokhandana thamnaba amadi nongmagi kaitharakliba mahausagi khal asibu kanbada thodang lodaba yadri mahairuluf ama oina lamdam sigi naha singisu khunai asi kanbada achoba mafam ama yawi khanjaduna tangai fadana lubloi singna asang amantana thallaba Manipur ama oiraknabagi wakhalonda inkumjali singani kun Jungi chaitat manga irai numita sanghalasi Manipur haiba environment friendly campaign asigi makada kwa kaithel thongnawjam leikai da leiba mahairuluf asigi mayailushangi akoibada U-chara thaki hariba sanghalasi Manipur environment friendly campaign asigi manung channa makatana inkumjali singani kundagi hauduna chahi khudingi tampaka tainaba Manipur gi mafamda leiba chingmai singda U-chara thaba yengsin khongjat changnaina chatpa amadi mathau taba thabak paikhatuna lakli inkumjali singani kunmari June Nipan Thangzan Numit World Environment Day 2024 ga mari leinana hariba numit asida MSF amadi Central Forest Division CFD Forest Department Government of Manipur ga khusamnaduna sanghalasi Manipur Environment Friendly Campaign gi makhada miyam hupna u thabagi khongjang mass tree plantation drive ama Imphal East ki manung channa Nongwaising Chingsang Parengda U-chara lising amaga chamanga muk thaki U-chara thabagi khongjang asida MSF ki luploi masing chaniyangkai henba amadi CFD gi official team gi mioi kunna saryaki uwa kakthat umang kokthokpa sina mahausagi akoibagi fibamda satina sokhalagi haibasi mipum khudingna khangzaba mathau tarakli inkumjali singani kunmanga gi oina tampak lamgi tongan mafam singda amadi mahiloisang singi campus ta U-chara thabagi thabak thauram leptana changsinki mamangmangda thakiba haukiba jaili singani kundagi campaign asigi makhada ngasi fawba leptana U-chara thabagi khongjang changsinba mafam singda chatuna yengsinba tawduna lakli chaliba jaili singani kuntaruk jungi chaichat ani Ningthokaba numita sanghalasi Manipur campaign asigi sarukama oina masigi manung channa chatharakliba U-chara thabagi thabak thoram oina taibang thawai sing kannaba maru kokthoklaba jingmai sing isang sanghalasi haiba thim asigi makhada Malengi mahausa kannabagi khongjang ama MSF amadi Central Forest Division CFD Forest Department Manipur ga khusam naduna Imphal West ki manung channa sangangai uchekonda leiba Comet School da mahiloisang asigi principal su saruk yaraduna haibok sing langthapalda paksana U-chara thabgi khongjang asigi damak lamthabagi tharam flag off ceremony ama pangthoki masigi matungda chawrakna school gi mahairoi chani MSF ki thomi chani amadi official team gi mioi kharaga loinana haibok chingi kokthoklaba Chingmaida U-chara lising amamuk thaki Indian Forest Act 1927 gi makhada reserve forest amadi protected forest singbu miyoibagi thabak thoramna mahausagi akoibagi fibamda akaiba pirakadabadagi kanjanaba yauri adum oinamak ek amadi law asigi marumda senjaw paiba sing politicians singna makhoi masa masagi kanaba yenglaga lalon itigi sendong khara fangnabagi amadi Manipuri khunai asi muthatnaba manba political agenda amagi makhada uwa umang amadi singmai sing kokthok masina leizaram liba mahausagi ching pat turelda achoba safu ama piraktuna kangfal amadi isingi thawai panba postak sing mioiba sanga pumbada satina chaitheng pirakli masina hakthengnana amadi nakoinana mioibana masana masabu hingjanabagi hak fawba khongaunari asigumba loilamgi luzadaba machat asi noma natraga nomadi miyamna nakoigi mathakta para tambibagi tangka ama sodana lakani ngallingaida tungi mirogi damak ekhoi pumnamakna thamoi singna Ekoigi akoibagi fibam asi kannaba honaminasi kaitharakliba mahausagi khal asida kari tausige haibaromda changsin minasi hainasu MSF ki maikeidigi thamlakli